Mensen tapu YouTube, a problem los op. Wan sani mi ben sutu go ini a computer, mi dan a messed up a heri sani. Maar in elk geval mensen, na leki fa mi taki, Aisa na wan konfo san de gevaarlijk, rustig, no e go nanga dyugudyugu èn te yu wani meki atibron, toch? Te yu wani meki atibron, dan te a warskow yu fu wan sani, dan a warskow yu wan leisi, dan a warskow yu tu leisi, dan te a kon a tweede leisi, dan yu o si a atibron fu en. Èn a e strafu. Aisa no e strafu sma. Srefsrefi, a no e strafu. A o meki yu frede. A o kon dan a o sori taki, ei, san yu e du? Yu ferstan? Dan a o bari. A o bari, trutru a o bari. You know, èn a o sori tu taki yu mus, èn sonten te yu meki mofo, taki ai, mi o du so, so, so. Dan yu fergiti. Bika yu e denki ala sani go ini ede bopo so. Dan a o waka miti, dan a o taigi taki wakti. Mi ben taigi yu so, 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 ma yu ben taigi mi taki yu o go du en, ma yu no du en, san e psa nanga yu? A taki disi na a lasti leisi san mi e taigi yu, efu yu no gwe yu o si. Ma a no o strafu yu. A no du noti. Ma yu no man fronti. Dan a taigi yu eerste, tweede, derde, betre yu go du en. Yu sabi toch? A no o strafu yu. Yu no abi fu prakseri. Aisa, yu sabi, un mus si a Aisa, un mus si a Aisa na a mama fu ala den konfo. Na leki yu abi mama, yu du wan sani, yu mama bari. Ma sonten yu abi sortu mama e koti go. Te a bari, te a taki, stop! Dan a wan tiki de ini en, dan a naki yu kaba. Ma Aisa, toch mensen, a e bari, a e warskow yu, ma a no e naki. Yu sabi toch, na leki fa mi taki baka, wan mama, a e bari pikin, stop. Hoor je niet? Je luistert wel niet. A leki so Aisa de. So a de, so de, a de. Yu sabi toch, yu si na pangi. Ma konfo no abi pangi. Ala sani na de fa den de. Yu ferstan? Disi na a man. Mi no sabi efu man si en, ma san a man de. Yu sabi toch. Yu abi ala sortu fasi, ala sortu wan yu abi, ma disi na fu mi. Disi na fu a mama fu mi. Un ferstan? Te Aisa fodu, a e sori ensrefi, yu o si en altijd wan owru, a no altijd wan owru, middelmatig, yu sabi toch. Ma den leeftijd, a no wan yongu yongu dame, wan 28, 25, 30, no. No, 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 no. Wan gana gana. Yu o si sori. Moro fu te yu si den owru, dan yu kan prakseri taki. Yu sabi wan wiri owru owru sani. Ferstan? Ma dan yu o si en a ben kon poti en anisa. A ben krosi en bigi koto. Moro fu yu o si en bigi koto. Dan a weri en sani. Yu ferstan? So te so yu si dan a sitapu dan a luku yu gewoon. Dan a no taki noti. Dan a luku yu. Yu ferstan? Dan sonten sonten a kan de dan a lafu nanga yu. Of sonten sonten a kan taigi yu wan sani. Yu ferstan? Ala sortu fasi. Ma so, te a Aisa wani meki yu sabi dati a de, dan a e sori ensrefi. Èn moro furu, a e altijd a e sori ensrefi. Altijd a e sori ensrefi gi en asiboi. Meki a asiboi sabi. Daarom wan Aisa fodu, mi taki, mi go baka Aisa fodu, mi no sabi san mi e waka go Aisa fodu. Ma wan Aisa toch, wan sma san Aisa e bari na en koko. Den sma dati yu sabi precies te den de, den lobi bori. Den lobi, èn den lobi krin. Lobi bori, lobi krin. Den meki kuku, den nai krosi. Èn den rustig. Èn te den de ini den kukru, yu no mus fala den lastig, yu no mus go ini a kukru gi den. Den no lobi. Den no lobi no wan sma ini a kukru. Te den bori, yu no mus de ini a kukru, den no wani en. Den no wani en. Yu no mus fasi den patu, neks, neks. Den srefi mus du den eigi sani. Yu ferstan? A so a tori dati de, mensen. A so a tori dati de, trutru nanga a Aisa. Te a Aisa e waka kon, te wan prei de toch, mensen. Te a e waka kon dansi, toch, te a poku bigin, toch, te den man e prei Aisa. Dan a fasi fa a odi disi de. Want a no wan man, Aisa na no, Aisa, mi taki Aisa na wan manengre. Wan Aisa dan wan uman sama. Wan Aisa umasma. Na trobi, Aisa e bari tapu manengre, a e bari tapu umasma. Ma a konfo disi na wan uman sama srefi. A no wan manengre, wan uman sama srefi. Te poku e prei, dan te i si a waka kon dansi, toch. A no de nanga no wan barbari, a no e bari. No, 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 srefsrefi. Te i go a wan presi, wan Wan Aisa poku blaka, i si wan konfo bari, a e meki yu bari. A no wan Aisa. Aisa no e bari. Aisa e kon, dan i si a bigin dansi, dan i si a poti en anu na en baka, of ala tu anu fu en na en baka, dan a e dansi srafi srafi kon. A no de nanga no wan dyompo, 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 a no e dyompo. Yu e si a futu fu en, a e skoifi a futu fu en srafi srafi. Srafi srafi dan a e dansi. A so Aisa e dansi. I sabi ba. Ma sonten sonten yu abi sani san kon taki bakru, mi e taki fa a de. Yu abi bakru san e prei gi Aisa. Furu tu. Te den wani kon opo prei. I sabi toch. Of te a famiri abi bakru ini a bere, dan den no e luku en, dan te den taki den go prei konfo prei, dan te den prei, dan i si a man disi e waka kon prei fu Aisa. Dan a e dansi, a e dansi, ma dan te a e dansi, dan a verschil de fu en. Dan i seki en bele tumsi furu, want a Aisa no e seki en bele. Aisa e dansi rustig. Falo rustig, srafi srafi, na srafi sani so. I verstaan? En meeste geval, te Aisa dansi, a e dansi, dan mi e begi un alamala te un de na wan prei, efu un sabi 100% na wan Aisa bari tapu a sma, un go brasa en hori. Un go brasa en, winsi a no yu famiri, toch? Go brasa en. I sabi san ede? Omdat en na mama fu ala konfo. I sabi toch? En i abi fu teri na mama disi. Bika mi o taigi yu, na mama disi na en de a fesi fu iniwan konfo. Fu iniwan konfo, en na a fesiman. I no kan abi wan kon ini a bere, i no kan abi taki a Aisa de a mindri sei, of de a baka sei, of de tweede, no, a Aisa de a fesi. En na a fesi, den konfo na baka. A so a de, mensen. No fergiti a sani disi srefsrefi. So a de. Daarom, waka miti en. Waka miti en. Gi en wan brasa. Winsi te i si a hori en anu na baka sei, go gi en, dan i kindi bun, i fika i futu pikinso gi en. I saka i kindi eifo ya. I gi en lespeki so. Dan i taki, ba, gi wan brasa, ba. Sonten so i no fu si en leki wan seitan o brasa en. No, yu brasa en. I ferstan? Yu brasa en. No prakseri taki a no brasa mi. No, no. Bika wi abi fu teri en. I ferstan? A no trobi, wi abi fu teri en. I no man waka go, waka go, waka go fu go sani, dan i no teri Aisa disi. I no trowe sani na doti gi en. Te yu e trowe a doti na gi alamala, èn gi Aisa tu, ba. I ferstan? Daarom, un no meki fowtu nanga sani disi. A no trobi san yu e du. Pardon, mensen. A no trobi san yu e du. Yu musu altijd te yu e begi toch, begi na Aisa. I sabi toch, begi Aisa fu a pranasi. Èn begi ala den Aisa san de. Bika a no wan de, leki fa mi taki, a no wan de. Den de nanga den fu, dan yu abi fu begi den, aksi den primisi. I no meki den snapu nanga yu. Toch, mensen. Daarom, mensen, sonten, sonten, a de son leisi taki, wasi srefi nanga wan moi switi wiri watra, of moi switi smeri watra. Gi a mama, dan yu poti wantu brunki ini en, dan yu wasi srefi nanga en. Dan yu trowe pikin pemba go ini a watra, mensen. Omdat san ede, yu e wasi, yu e wasi den alamala, den e wasi ala sani. I ferstan? A so. Want un mu sabi, wan Aisa, leki fa mi taki, na mama fu alamala, toch? Dan, èn a mama disi no e aksi furu, no, no. Sonten, sonten a kan kon, a taki, ba o, gi mi wan nyanyan, toch? Ma te yu gi mi a nyanyan, a no mi wan o nyan. Na wi ala, pardon mensen, na wi alamala o nyan. Na alamala o nyan, ala konfo. Dan te yu yere sma e taki den o gi wan kratafra, toch? Dan kratafra san yu e gi, no fergiti, yu poti den sani fu a mama tapu a tafra tu. Den fu yu a du. I sabi toch, yu e poti tapu a tafra. Den kuku fu en, yu e poti. Ma dan yu meki ala sani, san yu firi a nyan dei dati. Ma yu no fergiti, den go nyan fu den konfo, fu den digisama san ben de bifo bifo. Den nyan san den ben nyan, yu á poti tapu a tafra. Sonten den sma e taki mi o gi wantu, dati na versie fu a krantafra. Ma na Anaisa yu o teri den anga ala den tra konfo. Yu no kan go taki mi o gi wan krantafra gi Apuku gado, ofu gi wan kantasi, ofu gi wan kromanti. Na den wan na den aksi mi a sani dati. Te yu yere wan konfo waka taki gi wan krantafra, da wan kromanti ofu Apuku, yu no gi en. Yu no gi en. No, yu no gi en. Want a no kon taki taki a yu wawan mus abi en. Bika yu no kan gi wan krantafra, èn wan krantafra, wan Aisa no waka miti yu. Ofu den a konfo kon taki gi wan krantafra, mi taki gi wan krantafra. Yu ferstan? Dan na ala sma, èn mi o taigi wan sani san mi e si san e pasa. Yere, mi e si san den sma e du. Den modern sma san e taki den de a modern, na modern ten. Yu no abi no wan modern ten ini konfo. Konfo na bifo, bifo ten, èn den e tan ini a bifo ten. Yu ferstan? Dan un no mus tyari sani kon, dan un e kon prei basoinkori of den nonsens, un e kon naki poku taki un e gi krantafra. No, no. Krantafra na mofo e singi. Mofo e singi te un e gi krantafra. A no taki bla, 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 bla. Nee, mensen. Bika konfo. Toch mensen, mi o taki en fa a de. Konfo. Te den nyanyan, den no e nyanyan anga bagabaga, anga baribari. Den nyan rustig, kowru fasi. Un ferstan? Na wi libisma lobi anga den bagabaga sani san un e du. Nee. Daarom un mus sabi Aisa na srafi. Lespeki fasi. Te yu e du wan sani, du anga srafi, no du anga bigi baribari. Un ferstan? Daarom un ferstan bun taki te un e gi wan krantafra gi Aisa anga den tra bakaman fu en, den wan san de a baka fu en. Toch? Dan un mus sabi taki a no de taki wan lo bari mus meki tapu a dei dati. A dei dati mus de wan kowru srafi dei. Bika a dei dati na wan dei fu rosu èn fu sidon. Èn abi wan pikinso prisiri. Ma a prisiri no mus de taki bab, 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 baribari. A baribari mus kmopo na a mofo nanga wan sakasaka na en anu, wan sekiseki na en anu. Mus de. Dan un e singi gi Aisa, un e singi gi den konfo. Dan te un singi so, dan a nyan e nyan. Dan te a nyan kon nyan, dan a dringi e dringi, dan a sidon un e sidon, dan un e sidon gi wan pikin tori. Un ferstan? Kande den sma san du den sani disi, den abi moni. Ma un mus sabi den konfo, toch. Sonten, sonten kande den teki, ma sonten, sonten den luku taki san e pasa anga yu, e siki. Mi a bifo, bifo mi no ben sabi den sani disi. Mi no ben sabi tutu, mi no ben sabi den sani disi. San yu e waka kon anga den sani na mi tapu? Dan sonten, sonten yu e si taki a sma e sari, san a sidon fesi a tafra. Ma taki, ma a luku taki, mi no e firi bun, mi e firi wan. A den sani san yu e du, san yu e prakseri taki yu e du na fa, ma a no fa. Daarom mensen, un no na ape san trawan e du. Un mus arki bun na a mama nanga den konfo. Te yu e gi wan prei, a wan prei yu e gi. Ma te yu e du wan sani fu Aisa, dan wan Aisa na kowru nanga srafi. Te yu e wasi wan Aisa, mensen, yu mus luku bun den sani san e go ini a watra. A soso srafi srafi sani, soso moi moi sani. A no hebi hebi wiri san abi tumsi, san abi bun hebi hebi smeri. No. A no isi a wiri, a no isi wiri. Yu ferstan? A no krabasi wiri. Yu sabi toch, anga wantu bronki. Dan yu trowe Florida water, Zeven Geesten nanga Pompeia. Yu ferstan? Dan yu trowe pikin pemba. Dan sonten sonten dan yu teki wan champagne, dan yu poti wan champagne ini a watra. Mensen, no leri mi e leri un bonu, obia. Ma disi na wan pikin sabi san un alamala mu sabi, bika koni no e kibri gi libisama. Obia no e kibri sani, meki sama sabi sani, sama mu sabi sani. Ma den sabi fu den obia, den no e leri ala sani. Nee. Ma disi na te yu firi taki yu wani wasi na Aisa san e daai koko. A den sani disi wan yu abi fanowdu. Sonten, sonten a wan batra champagne yu kan teki, dan yu wasi yusrefi anga en. Dan yu taki Aisa gaani lespeki fasi. Un ferstan? Omdati wan Aisa no abi furu, no wani furu. Sonten, sonten sma e prakseri den wan, den si a Aisa kari den, den Aisa bigi bui, ala sortu sani, ala sortu keti na en neki, dan den prakseri, ai, ik moet het gaan hebben, ik moet het gaan kopen, mi e go bai den sani. Nee mensen, het moet niet. Tenzij a taki, a sori taki luku, bai disi gi mi. Bai disi gi mi. O sori taki luku dya. Ma te yu si anga ala den sani na en skin, yu no go prakseri taki ala den sani dati yu mus abi. Yu no go teki a moni san e gi yu fu meki fa yu e wroko go bai den sani disi. Want yu o bai den, dan kande mi no e taki, mi no e bisi sani, fufuru man kon fufuru. Mensen, un mus de gevaarlijk voorzichtig. En un mus sabi san un e du. A no taki te un no du overbodig sani, a no de fanowdu. Srefsrefi, mensen. Overbodig sani no musu tan. A no taki te yu du overbodig, dan a o go moro bun anga yu, a o go moro lekker anga yu. Nee mensen, a no go, a o tan leki fa a de, mensen. Leki fa a de, a so a o tan. Yu ferstan, a so a o tan. Daarom, un mus libi en fa a de. Solanga a no de fa san a taki, un libi en fa a de. En leki fa mi taki, Aisa na wan konfo san winsi san de, winsi san no de. Altijd yu mus bari en odi, altijd yu mus taki en odi, mensen. Lespeki grani. Un alamala tapu Facebook. Altijd, omdat zij de, a leki fa a de, yu mama. Mama na sribi krosi. Toch? Mama na sribi krosi. Yu mus tyari en tapu yu ede. A so yu mus tyari na Aisa tapu yu ede. A so yu mus hori en te gwe. Bika en e nyanyan furu, san un no sabi srefi san e nyanyan. Te mi e taki nyanyan, a e kibri un fu un ede furu. Winsi a na Aisa ne e bari a yu koko. Yu no abi prakseri taki en no e luku yu. Yu no prakseri dati, Aisa no e bari, mi no e span anga sani dati. Nee mensen, no, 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 a no de so. Yu sabi omeni opdracht, opdracht sani, ai, luku mi o taigi yu wan sani, un mus sabi a sani disi. Yu si Aisa dati. Ala den wan san de na en baka. Te a taki go du so, go du so. A so e pasa. Te a taki go yepi sowan sama. Den e go. Den sabi taki te sani de. Te yu denki taki Aisa no e bari mi koko, Aisa no luku mi. No. Want ala so sani e tapu gi yu. Bika Aisa e luku, leki fa yu mama de, yu mama e luku ala den pikin, a no trobi fa sortu wan de, a no sortu ogri de, a lobi den alamala. A so na Aisa disi de. Te mi e taki abra Aisa, mi e taki abra iniwan Aisa, bika sama taki ya, omeni Aisa de. Ma mi e taki wan sani, Aisa tan Aisa, mama na mama. A no trobi sortu mama yu abi, a no trobi yu a wan Hindustan, yu a wan Sneisi, yu a wan Kiyoro. Toch? A no trobi. Iniwan mama na wan mama. A kloru fu en skin, a wiri na en skin, no e meki no wan difrenti. Un ferstan? Daarom, lespeki wan mama, lespeki wan umasma. No afrontu en. A no trobi, son leisi yu abi ogriwan, yu abi takruwan, na san de na en libisama. Ma gi den wan san abi lespeki, èn gi den lespeki. A so yu mus lespeki na a mama Aisa disi, na anga fasi. A no trobi fa. Yu abi fu teri en na nana, teri en te na tata. Bika wi kmopo alamala fu en. A leki fa a de a nana tata. Meki ala sani tapu a grontapu, poti ala den konfo fosi en. Dan a nana taki yu mama, yu o de mama fu ala den konfo. A daarom a gi a nen Aisa. Daarom taki yu o de mama fu iniwan konfo. Dan wi leki libisama san e tyari konfo tapu wi. Dan no kan de taki yu ini en arki, yu afrontu. Bika yu no kan, a no trobi san e pasa nanga yu mama san meki yu poti a grontapu. Yu no man afrontu, a no trobi san yu du. A no trobi fa yu kosi ala so sani. Yu mus poti na yu koko taki mi mama na mi mama. Yu mus sabi taki a tyari yu neigi mun. Den man taki sama o taki ya ma sonten mama na a no mama. Ma ya. No abi trobi anga en. Winsi san a du. No meki trobi anga en. Waka gwe. Ma no de so taki yu no e taki anga en. Yu kan beli en kande wan leisi wan mun, ma yu abi kontaki anga en, yu obi anga en. Yu mus gi a lespeki. Na leki fa yu mus gi a nana tata, yu e gi a lespeki. A so yu abi gi a Aisa lespeki tu. Bika ala den konfo san de na en baka, den e gi en lespeki. No wan fu den e suku fu san en. Winsi owru makti den abi, owru sabi den abi, den no o san en. Altijd den o tan baka. Altijd den o tan baka. No wan konfo kan taki, no wan konfo kan kon taki, mi si Aisa. Mi si Aisa e waka so ma mi san en. No, no, den no san en. Den o tyari en tapu den skowru. Den o yepi en. Daarom mensen, te yu e yere pransi e gi kondre prei, te mi sabi taki na Aisa o teri na fa. Ini den tra konfo o teri tu. Ma no meki spotu nanga Aisa. Den no kan abra en, den no kan pasa en. Den no kan taki den no go na a posu ini a pranasi pe a Aisa. Fu a pranasi, a no fu a pranasi, san en posu de ini a pranasi, den no go dape. Den no kan, a no kan, den bestaan. Efu den du dati, den kan tapu a sani san den du. Un ferstan? Daarom mensen, mi o gi un disi. No meki fowtu. Taki efu yu sabi taki wan nicht fi yu, wan tante fi yu, wan omu fi yu abi wan Aisa na en tapu, san e bari na en koko. Sonten, sonten, te yu waka go na en. Winsi a wan pikin sofu, a wan pisi kuku, yu e tyari gi en. A no taki yu e poti yusrefi a ondro. Ma na teri yu e teri na Aisa. Yu ferstan san a de nen. Omdat san ede, na Aisa dati san e bari tapu a omu of a tata, a sisa, suma nen. Na en e luku yu. Na en e luku. Yu ferstan? A so a mus de. Yu sabi mi o taigi wan sani libisama tide. Toch? San na fowtu san wi alamala e meki. Sonten misrefi ná sabi, leki libisama. Un mus gi teri gi iniwan konfo. Te un sabi wan kromanti dape, wan apuku dape, wan luwangu dape, wan fodu, wan aisa dape, e bari tapu sowan sma. Te yu e go luku a sma, of te yu miti a sma, of te yu sabi, dan yu taki baya o, luku, teki wan feifi sensi, bai wan sani gi a konfo. Yu kan waka nanga wan pangi tu taki baya luku tide waka kon yu e gi wan pangi. A no taki ala dei, ala leisi te yu e si a sma yu e gi wan sani. Nee, nee, nee. A no dati mi e bedoel, mensen. No teki en leki fa mi taki. Sonten, sonten yu abi fu gi teri. Bika yu luku mi o taigi wan sani, mi o taki en a sani disi baka o kon, mi o taigi wan sani. A no taki te wan kromanti no e bari koko, ma kromanti na fa, wan kromanti e bari tapu a omo sani so. No denki dati a kromanti dati no e yepi yu. Konfo, toch, e yepi iniwan san de ini a bere e yepi. Efu yu brada e kisi wan kromanti, yu sisa e kisi wan ingi, dan yu abi wan apuku. Efu wan feti mus feti, yu denki dati a kromanti of a apuku no kon yepi, den no kon yepi yu. Ala sama o kon yepi yu. Den alamala o kon yepi yu. Den alamala o kon snapu nanga yu. Un ferstan? Ma un sabi tu, a sani disi tu, yu ati mus krin, yu anu mus krin tu. Want a no kan de taki efu yu anu doti, efu yu ati doti, den no kon yepi yu toch. Den no kon yepi yu. Daarom mi e taki disi taki, a no musu de so taki yu musu abi bigi ai of bigi man di te wan sama e kisi wan kromanti, of disi e kisi kromanti, disi e kisi apuku, disi e kisi disi, den man di bika a dati no e bari koko of yu no abi en. A no de na yu, disi na, yu no kisi atibron. Yu no mu kisi atibron bika a no bika a no de na yu tapu, a no e bari koko, dati a no o gi yepi. Te yepi mus kon, o kon. Daarom san mi e taigi un dyaso, un no mu kisi atibron, un no mu mandi, un no mu dyarusu tapu trawan. Tapu tra konfo, tapu tra sma konfo. A dyarusu dati no mu de, srefsrefi. Bika luku, mi o gi wan sani dyaso, mensen. Kande yu de na oso, wan sani e dyugu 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 yu. Toch? Dan a brada fu yu de so, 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 a brada fu yu waka kon ini a oso. Dan a si, dan a si, dan a kromanti fu en bari. Dan a kon yepi yu. Dan yu si san e psa. A no taki bika a no e bari mi koko, dan a no e yepi mi. Èn den sani san mi e taigi un dyaso, dan ala den sani disi psa. Ma libisama no e go denki fara. Un mus si en tu taki, efu yu brada of yu sisa de na nowtu, dan yu waka go, a waka kai taki, ba, mi de na nowtu, mi abi wan moni fanowdu soso, yu kan yepi mi anga en. Dan a brada o piki taki, luku, efu mi abi, mi o yepi. Dan efu a brada abi, a brada o gi en. Un ferstan so? A so a de a konfo, konfo e yepi densrefi te nowtu bari kon. Daarom, a mandi mandi san de taki libisama e mandi tapu trawan abi disi, trawan abi disi konfo, dan den wani en. No wani san a no fu yu. No proberi fu teki san a no fu yu. Want a no abi no wan fasi, no wan sani. Yu sabi toch, want un alamala, wi e yepi unsrefi. Un ferstan? Na leki mi fa mi de, mi na wan obiaman. Mi e yepi iniwan sama san naki a mi doro, san respeki mi na a fa, mi e yepi. A kan de wan famiri, a kan de no wan famiri, a kan de iniwan sama. Omdat san ede, a so konfo de, a so obia de. Den no e luku fu onderscheiden noti noti. Den no e dyarusu tapu noti noti. Wan luku fa mi dyaso, mi waka go na wan presi, wan sma bari so, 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 wan sani bari na en ede. Dan mi de ape. Mi o yepi a sama. Mi no go tapu taki a ganas, mi no, san mi o go yepi fu du. Mi o go luku sani fu yepi a sma. A so konfo de, mensen. Daarom un mus sabi taki, un no meki fowtu, un no musu go abi wan denki. Want mi o taigi wan, iniwan libisama abi konfo. Iniwan, èn iniwan sma, iniwan konfo abi en eigi sabi. Luku a Aisa, Aisa abi en sabi, abi en koni. Un ferstan? Na Aisa e du san a mus du. Un ferstan? A Aisa abi makti. Ma a makti fu a Aisa na en mofo wawan. Te a opo en mofo, ala sani sa e pasa san a musu pasa. En mofo, a kan opo. A bari san a bari, dan ala a sani kaba. Un ferstan? Ma na so taki de, iniwan fu unu, leki libisama, abi wan sabi fu ensrefi. Te mi taki wan sabi fu ensrefi, yu abi wan koni fu yusrefi. Efu yu na wan electrician, efu yu na wan monteur, efu yu na wan computer sani, efu yu na wan wachter, efu yu na wan timmerman, efu yu na wan mesreman. Un alamala e kon nanga wan sabi tapu a grontapu. Efu yu a wan fufuruman, efu yu e seri so, yu a wan sabi. Yu ferstan? Ma no dyarusu tapu wan trawan en sabi. No dyarusu taki, ei, a man disi e meki wagi gevaarlijk, yu e bandi tapu a man. Nee. Kande yu go proberi fu tron wan monteur, dan mi si a man na wan monteur. Ma a no de ini yu, toch? Dan yu mus libi en gi a sma san abi a sabi fu en. Un ferstan? A so a de na ini konfo. Mensen, alamala abi en sabi. Un no prakseri taki, ei, a sma dati na a don tan a don, a no sabi noti. Nee. A no san a de. Wan sma kan teki wan buku, a leisi en ini wan paar minuten. Wan trawan kon, a e teki en 2 uur lang fu leisi en, fu ferstan en. Maar san na en, a trawan sa leisi en ini paar minuten, a abi a sabi fu en. En ede e wroko moro bun leki a trawan, a abi wan sortu masini ini en, a trawan abi wan slow machine ini en ede. Yu sabi toch? Daarom, un mus libi ala sani so leki fa a sani de tapu a grontapu. Un no mus kenki noti. Un no mus proberi fu kenki. Want te un e kenki, un e kenki anga verkeerde sani. Konfo de, te nanga dei tide, den fasi fa den ben de omen dusun dusun yari. Dan yu leki libisama no kon waka kon, dan yu taki mi o kenki. Mi o kenki so, wi o prei, te wi e prei konfo prei, toch? Dan te wi o prei Aisa prei, dan wi o kari, mi no kari bokuman. Ma den man o kon anga den blen, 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 den man o kon anga gitar, den man o kon anga den scratch, den man o kon anga den koprotu. Yu ferstan? Efu yu go bifo, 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 bifo. Daarom mi na wan bifo man. Mi ala sani mi e si bifo. Mi no e du sani, mi no e de modern sani, mi a no modern libisama. Mi obia no e luku so, mi na no so tu. Yu no kan du a sani dati. Efu yu e naki dron, dan a dron yu mus naki, a na dron, tu so dron mus de. No wan trompet, no wan koprotu, no wan gitar, no wan fa den kari orgel, you know, piano sani no de. Dati a modern. Sma o taki ya den konfo toch kon sani. Mensen, mi o taigi wan sani eerlijk. Yere? Eerlijk mi o taigi unu. Aisa na kowru srafi. Yu kan sidon soso sidon dan yu singi gi a Aisa, dan a Aisa kon. Soso singi. Teki sekiseki. Dan yu singi gi a Aisa, dan mi wani si a Aisa no doro. Dan mi wani si a no doro. A no kon doro dan yu si. Dan yu no kon taigi mi taki ya Aisa e kon dati disi dati. Mensen. Wi e luku tumsi telefisi anga sma sani, a denki taki a so a de. Un mus go baka na bifo, bifo, bifo. Un mus tan na bifo bika kon Aisa no de anga modern sani. Un ferstan? Na wi e tyari den kon poti. Na wi, a no den. Bika te yu aksi trutru, dan yu o si pe a kon. Un ferstan? Wi o si fa a mopo. Dan yu o si. Omdat sanede mi e taki sani so. Un mus sabi taki libisma e suku broko na konfo. Libi fu wi. Ma un pusu na a sani disi taki a no mus pasa. Te mi e taki pusu, un feti fu a sani disi. Daarom mensen, te wi e gi wan Aisa prei, mi no abi omen miljoen yu abi. Dati a grontapu sani. Mi wani en tu. Ma un prakseri. Efu yu wani du wan switi, switi, moi, moi sani gi a Aisa, toch? Dan yu poti en sidon. Dan yu tyari wan koor meki sma singi gi en. Dan yu si a dei dati yu waka moro switi leki te yu tyari blen blen de na en fesi. Mi e taigi yu a sani dati. A no taki taki a omen yuru yu mus dansi gi a Aisa. Nee. Efu yu singi wantu singi gi a kon a de fu en so. A taki ban breiti sote, want a san yu taki en, taki bla, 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 no. A rustig. A dyersi e piki den wortu fu en te a e taki. Mensen. Daarom mensen, mi o taigi unu. Oba, un alamala tapu Facebook dape, odi, odi, mi no man leisi den sani, want mi poti a scherm fu mi moro hei. Den sma tapu YouTube, bra, sisa, un alamala pa Nesta, Fancy Boys, un alamala dape, Melan, bra nanga sisa. Mi no man leisi ala den nen, mensen, a de furu furu. Èn a loktu sei, mi no man go te dape, dus mi tnapu. Maar mi e bari un alamala odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Daarom mi o taigi un wan sani, mensen. Lespeki na mama fu yu obia. Dan wi e yere mama fu obia, dan un mus sabi iniwan mama. Toch? Abi lespeki, grani fanowdu. Èn un mus gi en. A so mus gi Aisa grani nanga lespeki. Want sonten, sonten yu e si Aisa e kon e dansi. No wan sma no e go brasa en. Ala sama snapu. Na obiaman mus taki un go brasa, un go brasa en. Ma sonten, sonten wan fu luku bun te fa wan Aisa tu. Yu ferstan? Want bakru e kon prei fu en. Dan wan fu luku bun. Yu sabi toch? Ma efu yu si taki sama, a obiaman e taki un go brasa en, dan yu kan sabi taki na Aisa. Aisa moro furu te a e waka kon, èn e taki. Èn e taki. Efu yu si san a kan du, a seki ede gi yu. Dan a de fu en. Dan a e dansi. Ma yu mus luku te a no e dansi langa. A kan dan dansi wantu poku dan a kaba. Un sabi toch? Ma un altijd te un e si en. Ba, un brasa en hori. Taki en grantangi dan a doro. Yu ferstan? Dan a o switi, dan a o lobi en. Want sonten, want mi o taigi wan sani, te den sama no brasa en, no tweri en, toch? Dan a sama san Aisa bari na en koko, toch? Dan un mandi, dan un teki mandi. Dan un mus sabi taki, na mamanten te a mamanten doro un kon, dan un kan dan kon, dan kan dan poti un na un poti un sidon. Dan un taigi un taki, luku wan sani san un du no, a no bun. A doro un no brasa en, wan of tu sma brasa en, a taki no. Famiri ben lai. Famiri ben, ma yu sabi san e psa son leisi, mensen, mi o taigi un, mi o gi wan even wan sani, even snel, snel. Sonten, sonten, a de so taki dyarusu. Dyarusu. Ya, fa Aisa kaba na en tapu. A de so, a de so. Mensen, un no mus dyarusu tapu den sani dati. Un no mus dyarusu bika na a sem mama disi san e bari tapu disi bari e yepi yu. E krin yu pasi gi yu, e tyari ala so sani kon gi miti. E seni skon gi dape kon yepi yu. Dan dyarusu no musu de. No, dyarusu no musu de. Dan leki fa mi taki, dan a mamanten fa dan a waka kon, dan a si boi waka kon taigi unu taki, hei, san san un du no du bun, un abi fu kon teri mi now. Dan den sama fu teki krabasi dan fu kon, dan den kon snapu fesi na a si boi, dan den mus trowe watra, aksi pardon, èn tere. Ma ini a sani dati ben no abi fu pasa. Efu den prei, den ben du san den man fu du. Daarom mensen, efu yu famiri e gi prei, yu mus taigi den taki, bow. Efu a sma teki san Aisa, of a man disi teki san Aisa, te Aisa kon, un alamala mus go brasa en. Un ferstan? Gi en a teri, dan un o si. A no taki dati gudu o waka miti unu. Nee. Ma libi o go switi. Na a si boi. Ala en libi o go switi. Yu o si ala fu baka den son leisi, a de son leisi tu taki. A sma san Aisa e bari na en koko, son leisi a e si a de nanga furu sari. Dan yu o aksi yusrefi, fa a sma disi no e lafu lafu. Omdati sonten, sonten, na a famiri kande mus kon du wan tangi, wan, te mi e taki tangi, wan tangi gi a ini Aisa. Wan sonten, sonten a de so tu taki ini son bere, yu abi kande wan Aisa san aksi wan tangi ini a bere, aksi en mma, aksi en p'pa. Sani e go bun anga en, ma prisiri a no abi. Son leisi kan yere wan sani, yongu, mi e du ala sani, mi abi disi, mi abi dati, ma a dyersi wan sani e mankeri na ini mi. Un ferstan, dan a sani dati san a e mankeri, na wan sani san ben de omeni yari yari kba, èn a mama of a p'pa ben sabi taki mi mus ben du so wan sani gi a pikin fu mi, ma den kon fergiti. Of sonten a de so taki den fergiti. Dan san e pasa? Na a sani san Aisa disi abi, a libisma o sori en nesti en. A no taki dati na wan takru. A no taki dati na wan ogri. Nee. Ma na sori a e sori taki mi no e firi bun. Na leki a kisi wan korsu, a kisi wan griep. A so. Yu ferstan? Dus luku, mi o taigi wan sani tide. Son sma e prakseri of son sma e taigi sma, konfo sani na fu tego, èn fu du gi konfo na fu tego, èn fu du wan sani gi wan konfo e teki omeni wiki, e teki omeni dei. Mensen, a sani dati a no wan tru sani. A no wan tru sani srefsrefi. Sreka no e teki tu wiki, dri wiki, fo wiki. A no de na a fasi. Fu un kon poti den konfo fu yu na a fasi, a no e teki omeni wiki, a no e teki omeni dei. Omdat san ede, den sma e taigi unu a sani disi. Fu kon na yu èn fu meki yu pai den moro. Ma konfo sani a no wan sani fu langa, a no wan sani san e duru langa. Wan konfo sani kan teki kande 2 minuten, 3 minuten, dan a kba. Kande 10 minuten, 15 minuten, dan a kba. Maar a voorbereiding e abi ten, a no taki 10 uur. Dan a voorbereiding bigin meki. Kon taki wan watra mus meki, mensen. Dan fu meki a watra, dan yu abi fu teki wan voorbereiding. Maar a no taki fu wasi wan sma, mensen. Te a watra meki, ala sani seti. Dan kande wan afu yuru. Dan a watra wasi, dan a kba. Yu ferstan? Un mus sabi, un no meki sma skreki unu. Èn efu a skreki disi, un no moro srefi, un no waka gwe. Dan te sma e taigi un sani, dan yu e aksi den sma, o langa sani so, san ede a e du so langa, san ede dati, a musu. Anga omeni watra, a watra, so omeni prapi watra mus wasi. Mensen, is onmogelijk. Is onnodiglijk watra san yu e wasi. Want wan konfo, toch, abi wan prapi watra fanowdu. Toch? Te yu sreka a watra na a fasi. Toch? Dan yu e sreka a watra na a fasi, dan a prapi watra dati, na dati wan fanowdu. Yu ferstan? A no taki 20, 30, omeni 10, 15 watra mus de fu wan konfo, mensen. No, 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 no. Èn efu yu wasi feifi konfo, èn a e go tu taki san a konfo aksi. Sortu watra wan wasi, fa a watra mus de. Ma efu konfo no kon èn kon taki taki luku so, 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 so. Dan alamala, toch mensen, yu e wasi wan ala kondre watra. Na wan prapi, wan bigi prapi, wan bigi tobo. Dan yu e poti ala wiri, ala sani san yu poti ape, dan yu wasi. Dan a kaba. A no taki yu mus go wasi Apuku, yu no mag Kromanti wasi, Ingi wasi disi. Omdat yu e kisi ala den konfo disi, dan yu meki ala prapi fu den. Nee, mensen, un mus sabi, mensen, no meki sma bruya unu. Daarom mi e gi unu disi, un go denki bun san mi taki tide, a laatste pisi disi taki. No meki sama bruya unu taki wi e lon gi konfo. No. No meki sma meki law yu fu lawlaw sani, fu meki densrefi saka kon dipi. Yu ferstan? Daarom, te yu go na wan obia presi, dan a man taki yu mus wasi feifi, siksi, seibi watra, a betre yu tnapu, opo tnapu, dan yu mus aksi a man of a uma disi, san ede mi mus wasi ala den watra disi, fu san so, a so den alamala aksi fu du so? Dan yu mus luku san yu piki. Want mi o taigi unu, yu konfo o kon piki fa yu go, fa a mus de. Want san a man e koti gi yu, na luku. Na san den konfo e sori en san a mus du, ma na konfo no waka te taki ala den siksi of seibi konfo san e bari koko, den alamala abi den watra, mus abi watra. Mus abi apart, apart watra. Na nonsens. Na soso hori voor de gek. Yu ferstan? Na nonsens, puur nonsens. Mensen, Mi breiti tide, mensen tapu YouTube, sorry fu a pisi, wan sani psa mensen tapu YouTube. Mi plug wan sani disi in, dan a man disi ben teki a geluid over. Mensen tapu Facebook, un alamala dape. Mi abi wan bericht, even kon luku san bericht taki. Melan Freddy Yarusu. Ya mensen, Melan, Naomi, Nikita, Carl, Ferry, Orlando, un alamala dape san mi no kari nen, mi e bari un alamala wan bigi odi. Lespeki nanga grani fu na nana, fu na tata, anga fu ala den konfo. Lespeki fu den konfo fu unu tu mensen san un teki a ten, meki un kon tide kon arki a program A Konfo na wi sani, anga na Aisa tori. Mensen, Aisa mama, na wan mama, na leki fa yu mama de, èn leki unu san na mama tu. Wi e du bigi bigi wroko fu tyari den pikin kon na grontapu, èn luku den, èn tyari den poti na fasi. Mi e gi un grani mama, ala den mama tapu grontapu disi. Mi e gi un grani te na nana tata, mi e lespeki un alamala, a no trobi fa un de, efu wi disi dati, mi e lespeki unu. Fu a wroko san wi e du, san unu e du tapu a grontapu disi. Bika sondro mama, un no ben de leki libisama. Bika manengre no man meki pikin sondro wan mama. Un no taki manengre taki, ya, manengre no ben de libi uma sondro mama kisi. Ma mensen, a bigi frantwortu, a bigi fu en, na uma sama. Daarom, mi o gi un alamala, manengre, disi boskopu go. No afrontu wan mama. No afrontu den srefsrefi. A no trobi fa yu kosi, fa yu disi dati anga yu. No afrontu den. Lespeki den altijd, mensen. Dide, dide, mi wani gi un dati ga tide tapu a dei disi, mensen. Mi e taki un grantangi baka, lespeki grani, lespeki, lespeki. Èn mi e taigi un grantangi un alamala tapu Facebook, Radio Guya Konfo, tapu YouTube, odi, odi. Mensen, ik ben volgende week terug met het programma A Konfo na wi sani. Èn mi e taigi un grantangi, mensen. Mi wani gi un wan sani even. Efu un abi sani san un wani mi taki, mensen, un kon, un sende kon, dan mi sa taki en. Efu un wani dren, un sende kon tu. Efu un wani du en private, un kan bel mi. Maar mi e begi un lespeki fasi te na nana, un seni topic san un wani mi taki abra. Efu mi abi, efu a obia poti en na mi koko, dan mi o taki abra en. Ma mensen tu, a radiostation fu mi, Radio Guya Konfo, is eenmaal 24 uur te beluisteren op Radio Guya Konfo. A website de, un kan download een app called, pardon, Listen to My Radio. En dape un e download a app. En te un download a app, dan un kan go na tapu, un poti A Konfo, dan a radiostation mi o pak op, dan un e play a man, mensen. Mi o poti a man tapu Facebook en tapu YouTube, dat, en mi denki a de tapu Facebook kba, un check en, ya. Mensen, ik zie jullie weer volgende week. Lobi brada nanga sisa, un tan lespeki unsrefi en un bribi tapu unsrefi en un volg unsrefi. Mi e bari odi. Odi, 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 odi.